Pemirsa, hingga pertengahan tahun 2024, kasus kekerasan terhadap anak meningkat signifikan dibandingkan tahun sebelumnya. Dari data Dinas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Banjarmasin, per Juli 2024 sudah ada 128 laporan kasus nang masuk, dibandingkan tahun 2023 hanya 136 laporan kasus nang masuk salawas setahun. Hingga pertengahan tahun 2024, kasus kekerasan terhadap anak meningkat signifikan dibandingkan tahun sebelumnya. Dari data Dinas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Banjarmasin per Juli 2024, sudah ada 128 laporan kasus nang masuk. Dibandingkan tahun 2023, hanya 136 laporan kasus nang masuk selawas setahun. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Banjarmasin Ramadan, wayah ditakuni Prima TV usai pelaksanaan puncak Hari Anak Nasional di panggung siring utama Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 3 Agustus 2024. Menurut Ramadan, peningkatan laporan kasus ini paling tinggi terjadi pada bulan Juni wan Juli atau wayah musim liburan sekolah. Mulai dari kekerasan terhadap anak, bullying, pelecehan, hingga kekerasan pada babinian wan lalakian. Ramadan memadahkan, meningkatnya laporan kekerasan di tahun 2024 ini dibandingkan tahun sebelumnya dikarenakan sudah semakin sadarnya warga untuk melaporkan kekerasan yang terjadi di sekitar mereka, sehingga dinasnya secara cepat melakukan mitigasi atau menyelesaikan permasalahan tersebut sesuai aturan yang berlaku. Data per Juli itu 128. Jadi memang cukup meningkat dibanding dengan tahun kemarin itu 136 untuk satu tahun. Sementara Juli ini sudah 128. Oke. Dan peningkatannya cukup drastis di bulan Juni dan Juli. Karena memang pada saat itu, pada saat Juni Juli ini kan anak-anak libur. Dan kekerasan, apa, remaja, ya, kemudian kasus-kasus pelecehan, nah itu yang, apa, yang cukup meningkat karena musim liburan. 128 itu apakah bullying aja atau ada kekerasan juga? Kekerasan terhadap anak, terhadap perempuan, terhadap anak laki-laki. Nah, datanya nanti bisa dilihat di IG lah. Ini kan baru di pertengahan tahun, Pak lah, sudah cukup tinggi nih. Ya. Apa mungkin upaya dilakukan dinas sendiri, Pak? Artinya itu kesadaran dari masyarakat untuk melaporkan kepada UPTD semakin meningkat. Jadi indikatornya, speak up-nya sudah mulai, euforianya bahwa kalau ada kejadian apa pun mereka melaporkan, dan justru melaporkan itulah kami bisa memitigasi resiko dan memediasi atau menyelesaikan secara sesuai peraturan undang-undang. Ramadan berharap kasus kekerasan terhadap anak ini akan terus menurun wan bisa teratasi dengan cepat wan baik.